Pamiarsa, pikobet luu sané kapanggih ring perkotaan wantah pikobet sané sampun sué kawéntenanyané sané patut digelis karerehang pamargi. Nampénin luu antuk berbasis sumber dados silih tunggil pamargi ring sajeroning nincapang pangupaya ngolah luu ring Kota Denpasar. Tempat pengolahan sampah reduce, reuse, recycle, TPS 3R, ring sajeroning désa kelurahan ring Kota Denpasar, raja kawangun ring sajeroning nyokong kahanan pengelolaan luu berbasis sumber ring Kota Denpasar. Kawéntenan TPS 3R sané rauh mangkin sané kawéntenannyané wedar ring wewidangan Denpasar, pinaka gatra becik majeng pangupaya nampénin luu ring Kota Denpasar. Antuk punika, program inucap nénten sida lempas saking panyarengan kramané. Krama kaaptiang sida ngwigunayang malih barang-barang utawi piranti sané kantun sida kaanggén sakadi botol plastik kaolah dados pot bunga miwah daur ulang barang bekas. Milah luu antuk samian soroh majanten kabuatang pisan, sané sida kalaksanayang kramané sadurung ngutang luu ring TPA. Luu kapilah anutin sorohnyané inggih punika organik, anorganik miwah luu residu. Dewi Swarini, Bali TV.